Tikulandeni kondomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene ndithu timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi mwina ambiri mwa ife tamva kale kuti olemekezeka a Daud Chikwanje amene ndithu ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP kumeneko ndi ku Machinga Central East komanso iwowa ndithu ndi regional governor wa chipani cha DPP ku Eastern Region amangidwa chifukwa chokuti pa msonkhano wina wa ndale ku Nsanama boma la Machinga iwo analankhula kuti ofunika onse ovala zovala za MCP kumeneko adzingo wawotcha. Ndi zimenezi zikuoneka kuti sizinasangalatsa anthu ambiri amene anadzudzula kuti akulankhula kumeneku sikulankhula kwabwino. Ndipo patakali pano iwo ndithu amangidwa ndipo akuyimbidwa mulandu ku polisi pa zimene analankhulazi. Ndi mwina ambiri mwa inu ndikumafunsa kuti kodi kulankhula pa msonkhano kotereku ndi mulandu koma mulandu wonso ndipo lamulo lake limati chani munthu akammanga chifukwa choti polisi akakumanga apolisi achamenena kuti akuuze kuti akumanga pa zifukwa ziti. Ndi apita kalaya amene wandithu ndi a national spokesperson a Malawi Police Service kuna kuti amene amaulutsa nkhani za Malawi Police Service anena kuti olemekezeka a Daud Chikwanje awamanga pa mulandu wa section 87 ya Malawi Penal Code. Malawi Penal Code ndi mbali imodzi ya malamulo a dziko lino amene ndithu muli milandu yosiyanasiyana mmenemo komanso muli zilango zake kuti kodi kumalawi kunoko ukapalamula mulandu wina uliwonse umene uli mpino khodi umakupatsanso ndithu ndi chilango chake chimene iweyo akukhoti atha kugamula akapeza kuti ndiwe munthu olakwa. Ndi section 87 imeneyi ukhoza kuyipalamula ndithu magawo atatu. Kupalamula koyamba ndi kuti iweyo ndithu uli pa msonkhano ndi wayamba kulankhula zinthu zimene zingampangitse munthu wina wake kunyamuka ndi kukapha munthu kumvulaza pa zifukwa zina zilizonse chifukwa kuti iweyo ndithu walankhula ngati mmene alankhulira Chikwanje kuti ayi mukampeza munthu atavala zovala za MCP tiyeni mudzika motcha. Zimenezi amauza anthu pa msonkhano ndi anthu ena amakhala amitima ya mmwamba amamvera zimenezi nangasi zachoka kwa munthu olemekezeka phungu wa Nyumba ya Malamulo amazitengera serious ndi kuyamba kupweteka anzawo azipani zina. Ndi gawo loyamba ndi limenelo kuti ayi mukumuuza munthu kuti mukamuona munthu atavala chipani cha MCP kapena atapanga zakuti mukamuphe ndi kuti inuyo mukhoza kupezeka olakwa ndipo akakugamulani ku khoti kuti mukalowe ku ndende kwa zaka 5. Komanso gawo lachiwiri akuti mukakhala pa msonkhano omwewo ndi kuwauza anthu kuti ayi mukupite mukaphwanye shopu ya uje kapena ndithu mukaphwanye katundu mukaphwanye galimoto kapena mukaphwanye nyumba ngati kuti mukaphwanye katundu wa munthu ndi kuti mukhoza pezekanso olakwa kuti inuyo ndithu mukumema anthu kuti akapange ziwawa kapena kuti akapange nkhanza anzawo pa zifukwa zosamveka bwino ngati kuti chifukwa kuti avala makaka a chipani cha Malawi Congress Party. Ndi kuononga katundu kapena kumuuza munthu kuti apite akaononge katundu wa munthu chifukwa choti avala makaka a MCP zimene zonso ndizolakwira malamulo ndipo mukapezeka olakwa mudzatha kupita ku ndende kwa zaka zisanu. Gawo lomaliza lachitatu ndilonena kuti ayi munthu mukampeza ndi kumulanda katundu wake kapena kumuuza munthu pa msonkhano kuti ayi mupite mukamulande katundu wakuti chifukwa kuti wavala zinthu za MCP pamene pa chifukwa china chilichonse chosamveka bwino ndi kuti inunso akhoza kupezani olakwa pa mulandu wa section 87 kumema anthu kuti akapange zipolowe kapena akachite nkhanza anthu ena. Tikamati pa msonkhano lamulo likunena kuti msonkhano khalire wakwana kuti ndi msonkhano ndi kuti pamalopo papezeke kuti pali anthu atatu kapena oposera apo. Ndi kaya muli kukwati kaya muli ku msonkhano wa ndale kaya muli ku chalichi kaya mukulankhula pa sukulu koma kandi pansika koma ngati pali anthu atatu kapena opitirira inu ndikumalankhula kuti ayi anthu ena ake akaphedwe anthu ena ake achitidwe chipongwe ndi kuti niyo ndithu mukhoza kumangidwa ndi kutchajidwa mulandu wa section 87 ya Malawi Penal Code kuti mmapangitsa anthu kuti akayambitse ziwawa kapena kuti akachite anthu ena ake chipongwe ndipo mukapezeka olakwa akuti ndithu chilango chake ndi zaka zisanu muli ku ndende. Ndi mulandu umenewo ndi umene ndithu olemekezeka a Daud Chikwanje akuyimbidwa padakali pano. Ndi timangofuna ndingophunzitsanapo pano pa Nyasa VoiceBox kuti tikamalankhula m'magulu chonde tiye tizikhala osamala chifukwa chokuti kuno ku Malawi ndi dziko la malamulo ndipo malamulo amenewa amagwira ntchito ndipo akagwira ntchito nthawi zambiri ife Amalawi timaona ngati kuti boma likuchitira nkhanza koma chonsecho ndithu malamulo alipo koma nthawi zambiri mwina sitimadziwa kuti lamulo lilipo. Ndipo ku khoti pa malamulo amene akuti ayi kusadziwa lamulo sinde kuti iweyo ndi wosalakwa chifukwa sungapita ku khoti ndikanena kuti ayi ine si wolakwa chifukwa lamulo sindimalidziwa kapena kuti ignorance is not defense in a court of law. Ndi nkhale osamala timakunyadirani
Thank you for tuning in to Nyasa VoiceBox. Mutu was in the comment section below. Kuti kodi makanzo ndora ndi makhani mene komano poti pano khanyo ali kukhoti ndipo tidikira khoti ulatiuze kuti kodi Daud Chikwanje ndolakwa kapena osalakwa. Keep following us here on Nyasa VoiceBox and we shall bring you updates on the story and other stories that to do with politics, good governance and the rule of law. Please subscribe, share and like the video and goodbye.